Kugira akanovera ku bumenyi mu mashuri ya leta biracagoye, bivuye kuri vyinshi bitandukanye abaregwa babamwo mu masomero yabo. Aha mubona ni kw'ishure shingiro rya Mirango ya mbere, zone Kamenge, komine Ntahangwa, aho twasanze hafi y'amashure yose abana biga bamwe baba bicaye ku ntebe bagundanye kubera ubwinshi bwabo, abandi bicaye hasi bazanye n'udutenge kwisasira. Haba abaregwa ndetse n'abarezi batumenyesheje ko bafise ibibazo bitagira uko bingana kubw'iryo bura ry'intebe n'ubwinshi bw'abaregwa. Oya, ntidushobora koroherwa no kwiga kubera ko iyo umuntu ariko arafata nk'amanote yicaye hasi ntashobora kwimura anyarutsa co kimwe n'uwuriko arimura yicaye ku ntebe. Kandi urumva kubera ko aba atimuye anyarutsa, bashobora nko kumufutirako mu kwiga bica bimugora kubera yuko haba hariho amanote kanaka aba adafise. Ntibitworohera na gatoyi kubera yuko uricara avuga ati ninyiyagaza gatoyi mpava mpena sinzi n'ibindi. Kwigisha icigwa vraiment abanyeshuri bicara hasi, nubwo uzokosora impapuro usanga bamwe bamwe batakoze, harabo n'ubusuma usanga benshi banditse vyo. N'umwana arashobora kugira kudeyi hariya, urazi ko bihanwa mu ndero, biragoye nuko umushikira kugira ngo umuhane, usanga hari ubusuma bwinshi. Ibibazo si ivyo gusa, uyu muvyeyi nawe aratubwira ayo yabonye kugira afate ingingo yo kwimura abana biwe kuri iyo shure. Jewe ku bwanje nk'umuvyeyi nari ndereyeho abana, umwana wa mbere yarizeho gushika mu w'indwi, mugabo nkabona umwana nkabona umengo nta bwenge mbona ariko aragira. Namubaza none wewe kubera ko utamenya ubwenge kandi turiko turakwigisha? Umwana akatubwira ngo nukuri mama, ngo aha ngo twicara hasi, ngo ntituronka aho tuja ku matwarete. Abana barambwira ati mama twe turarushe no kuri rino shuri ryo ku Bafaransa, tuzaba muturonderere ahandi twoza kwiga basi. Abo bose bagatakamba batakambira leta y'u Burundi ko yotorera inyishu ico kibazo kuko ari agahomeramunwa kandi ubumenyi aribwo mushinge w'iterambere. Twebwe nk'abanyeshure turasaba ica mbere kuronswa ibitabo bidukwiriye, kuronswa intebe zikwiriye mu maklasi kugira ngo twebwe turiwe turicara hasi natwe turonke intebe nk'abandi. Kubw'ibyo rero twe vraiment twasaba yuko hoba bagashiramwo mw'ishure abanyeshure bake bake nka 50 mw'ishure kugira ngo bitworohere gukosora, kugira ngo bitworohere gusiva umunyeshure ku munyeshure. Na yahandi ho abanyeshure baguma bicaye hasi uko uzosanga no mwimbu vraiment inyuma y'umwaka ari umwimbu udashemeye. Ivyo bikaba biruko kuri iryo shure nyene mu gihe umwaka w'ishuri utangura umushikiranganji w'indero yari yarahagendeye.